Guys, kalian mau dengar gak suara batuk terbalik? Nih, ini suara batuknya ya. Maya. Salah. Ini pas dibalik ya guys. Aneh banget. Kayak gini, kayak kayak gitu guys. Padahal batuk tuh nggak ada suara, bukan suara sih, kayak hurufnya gitu. Terus coba yang gini. Bentar. Sama aja ya guys. Oke guys, gitu dulu video aku. Bye bye guys.